Jalan Cendrawasih. Anwar, Anwar. Usma Anwar, Usma Anwar, Jalan Cendrawasih. Sekali lagi, Jalan Lebar. Usma Anwar, Jalan Cendrawasih. Jalan terus, RK balik ke Bandung.